Day 1 guys. Iwan guys, giulan guys. Giulan guys. Rain or shine guys. Bakalindog na daw si Kulot Bibang guys. Sige, dagan Kulot Bibang. Dagan yun. Sige. Para matunaw ang taba. Dagan yun. Dagan. Jogging, ha ha. Jogging, ha ha. Rain or shine. So kanang ka-jogging ka guys. So then paabot din ka diri nga area, di ba? Bongga.